Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lemkit uve. Tunia isei diu thusim hi numei khat Pathen toh kilhakang louva kivop jing, anam mite jouse ana huhdoh Lengnu Esther thusim ahi. Tun thusim pan tau hite. Phat khat lai chun Ahasuerus lengpa kiti khat ana umin, ama hin India gama pat Ethiopia gei gam 127 sunga vai ana homin ahi. Aleng vaipoh kal kum 3 lhin kumin, avaipote le vaihom chengse toh nehkhom golvah khat abolin, golvahna ahin Persia le Media gam hop sunga sepaite le gam vaipote, milen milalte akimsoh keijun ahi. Hichun lengpan alenggam haosatna le aleng loupina ho jouse chu mipi ho chu lha 6 sung hichu nikho 180 sunga chun ana vetsah sah jin ahi. Lengpan ijakai miho avetsah soh phatnin, Susa tolpi sung mite din lengpan leng inpi hon sunga chun mihao mivai akou soh keijin, hapta khat sung hichu ni 7 sunga golvah khat abol kit in ahi. Hichea chun leng inpi leitol chu pondum le ponkang adalkhumin, leitol pumpia chun touna din, sana le dangka a kisem jeng akidon, song mantam, akang le asan, song valvah serser jeng chule a-eng thip jinjenin akitom jol soh helin, khon jouse jong sana jeng ahi. Lengpan hiche golvah a chun neh ding le don ding neng jeng jungin ahopsah in ahi. Ahin mihem koima ada acham louva ki-engbol a, kinehsah le kidonsahna na vang aumpoi. Ajeh chu min ama ama deicheh a abolpeh ding tia lengpan lhacha ho chu thupeh abol ahi. Chule hiche sunga hin leng inpi sunga lengnu Vastin jong numeite din golvah khat abolin ahi. Lengpan golvah abol ni 7 nin lengpan ju adon vahsetna lungnomsel a aum phatnin, a insunga natong sole lhacha nukiso sagi ho chu lengnu Vasti lallukhuh puma lengpa henga hung din akousah in ahi. Ajeh chu lengnu hi numei melhoi tah le vetnom umtah ahijeh a, lengpan avaipote le maljin ho chu amelhoina vetsah ding agot ahi. Hichun sole hon lengpa thupeh lengnu Vasti koma aseipeh uleh, ama ana da in lengpa thupeh apalkeh in ahung tapon ahi. Hiche thu hi lengpan ajadoh phatnin alunghang behseh jengin, Persia le Media lenggam sunga thempu le vaipo thunei chungnungpen vaipo cheh sagi ho jah chun, Vasti lengnu kouva sole ho kasol le kathupeh angaipon, ama tobang hi ilo dinga danthu hin aseijam tin adong tan ahi. Hichun lengpa angsung le milen milal ho angsunga chun Memukan kitipan aseiyin, lengnu Vasti hin lengpa keu hilouva, Media le Persia gam pumpia milen milal ho le pasal jouse ajabol lou ahitai. Hijeh chun lengnu hi lengnu ahina kon kihaisah henlang, chule ama khel din lengpa gamsunga numei hoi jouse kikhomkhom henlang, lengpan adei penpen chu lengnu din kilhen hen ati. Chule hiche thu hi khel kit lou din kisundoh henlang, gamsung miho jouse het din kiphongdoh hen. Achuti louleh gamsunga numei jousen lengpan bon lengnu Vasti kouva kikoudoh joulou atiuva, numei jousen ajite anoise lo diu ahi ati. Lengpa le avaipoten Memukan sei chu pha asauvin, ama sei bangin hiche thuphon chu gamsunga akithot soh keijin, chule pasal jouse hi a insunga apu a panga aman thu achaina asei dingin thulhahna lengpan anei jong akisut than ahi. Chujouvin lenggam sunga gamvaipoten nungah melhoi jouse Susa khopi leng inpi numei ho ina chun ahin pui uvin, numei ho vetup a pang Hegai vettupna noija aum tauvin ahi. Susa khopi a chun Juda mi Jair chapa Mordecai kiti Benjamin phunga mi khat, Kis le Simei son Babylon lengpa Nebuchadnezzar in Juda lengpa Jehoiachin le sohchang dang Jerusalem a kona akaimang chun alah uva Mordecai jong hi ana jaovin ahi. Mordecai hin asopite chanu khat, achanu bang banga kisem, Hebrew paova amin Hadassah kiti Esther, nungah melhoi tah le gongso hoi tah khat aneijin, ama hi anu le apa athi phatna Mordecai hin achanu bang banga ahin kisina, ahin khoukhah ahi. Susa khopi a nungah melhoi jouse ahin puilut nauva Esther jong apangin Hegai thunoija ama jong aumtan ahi. Esther hi mipha le hingjing Pathen tahsan mi ahijeh in, Hegai mitmun Esther chu lunglhailhai aumin, hichun Hegai jin manggantah in Esther semhoina dinna atong panin, neh le chah phapha apen, numei ho umna a mun nompen apen chule akin bol din, leng inpi a numei sagi jen apansah kit in ahi. Apa Mordecai jin ahil bangin Esther in Juda mi ahi chu koima koma aseidoh pon ahi. Numei semhoina phat chu angaiya kum khat hi chu lha 12 ahin, lha gup ma myrrh kinu a, lha gup ma chu gimnamtui le thao kinu diu ahi. Hichengse hi akichai suhhel teng, nungah ho chu khat khat na lengpa Ahasuerus anga apuilut jiu ahi. Nungah chu leng inpia lut ding ahi teng, ama deideija ahoina thei pena kivon ding, nilhah teng lengpa henga lut ding, jingkah teng numei inpi chomkhat a apuilut uva, lengpa thaikem ho vaipo nukiso Saasgaz noiya um ding ahi. Hichea chu lengpan adeija, amina akou kit loule lengpa koma nungah chu lut kit lou ding ahitai. Hitihin Ahasuerus lengchankal kum sagina lha 30na hi chu Tebeth lhan, leng inpi Ahasuerus lengpa angsunga Esther apuilut tauvin ahi. Ahasuerus lengpan jong Esther chu numei dang jouse sangin adeipenin, chule nungah dang jouse sangin jong Esther in lengpa mitmun alungdeidei ding le alunglhailhaina ding jeng aboldoh tan ahile, hijeh chun lengpan jong lallukhuh chu amanu akhuhpeh in, Vashti lengnu khelin Esther chu lengnun apansah tan ahi. Hichun lengpan jong ama dinga milen milalte le alhacha apang asohte jouse din golvah nehkhom loupi tah khat abolin, hiche golvah nehkhomna jong hi Esther golvah akiti. Chomkhat jouvin lengpan Hammedatha chapa Haman chu apanmun akalsah in, semangpi pun apansah tai. Hijeh chun leng inpi le kelkot phunga miho jousen Haman chu chibai aboh jiuvin, akun cheh jiuvin ahi. Ahinlah Mordecai vang chun chibai jong aboh pon, kun jong akun ji pon ahi. Hiche phat chun midang hon Mordecai chu Haman koma ahehse tauvin ahile, Haman alunghang behseh jengin chule Mordecai ma Juda mi hi ahetdoh phatnin, Mordecai sehseh talent matsah sanga akhoh cheh agongin, hitihin Persia gamsung pumpi a Juda mite jouse thagam ding thil agong tan ahi. Ahasuerus lengchangkal kum 12 lhinnan, lha masa Nisan lhan, athilgon amolso theina din lengpa koma phalna alan, hitihin Haman in lengpa lekhajih ho jouse akoukhom in, lenggam sunga kimang lekhajem jouse le pao jouse a ledoh a jih ding, chule vaipote le gam vaipo chengse thotsoh hel din thuphondoh khat ajihsah tan ahi. Asunga kisun chu hiti ahi: Adar lha ni 13 ni le Judate abonchauva ateh akhang, numei chapang hepi behela thagam ding, anei agou chengseu chomsoh ding ahi tin akisunin ahi. Hitobang thil kibol ho hi Mordecai jin ajahdoh phatnin aponsil jouse abottel jengin, khaudip pon akisilin vutvam akiloijin, khopi lailunga apotdoh in, oging thong jejun akapmin lhasetah in aumin ahi. Chuin lengpa kelkot phunga chelutna langa chun achetouvin, leng inpi vang alut pon ahi. Ajeh chu mihem koimacha jong khaudip pon kisila hiche lengpa kelkot phunga chu valut ngailou ahi. Mordecai umchan hi nukiso ho le Esther lhacha numei ho chun Esther aseipeh phatnun, Esther jong alunggim lheh jeng tan, khaudip pon kheldohna dia Mordecai hi ponsil athot vangin Mordecai jin akilah deh pon ahi. Hichun Esther in alhacha dia lengpan akoipeh Leng inpi nukiso Hadassah chu akouvin, ipi jeh a Mordecai chu chuti chon ahidol photho din asolin ahile, Mordecai jin thil ijakai chu ahin seipeh tan ahi. Chule Juda te kithagamna dia Susa khopi a kona kihomdoh lekha jong pheng khat Hadassah chu apen ahi. Esther in Mordecai thu athot kit in hitin aseiye, Susa khopi a Juda te gakou khom inlang, kei din an ngolin neitaopeh un. Ni thum le jan thum neh le chah bolda jeng un. Kalhacha nungah ho le ken jong chutima kabol diu ahi. Chujoule danthu toh kikal hijeng jongle lengpa koma kalutna nam mite dia thu kagasei ding ahi. Kathi lo jeng ding hijeng jongle kathi mai ding ahi, ati. Hichun Mordecai akipatdoh in Esther sei jouse chu agabol tan ahi. A an ngol ni thum lhin nin Esther in lengpon chor silin leng inpi sunggil a alut nin laltouna indan lam ngan agadingin ahi. Lengpan polama lengnu Esther din amudoh phat nin sana lengtenggol aga adop sangpeh tai. Esther ahung lut paijin lengtenggol mu aga tham tai. Lengpan, ipi hitam lengnu Esther, nadeidei seijin kapeh ding nahi. Kalenggam keh khat hijeng jongle it ponge, tin aseije. Esther in, lengpan pha nasah le tuni lhah teng lengpa le Haman nehkhom golvah kabolpi nome, ati. Hichun Esther golvah ankong umpi din lengpan Haman kinloi tah in aga kouvin, hitichun lengpa le Haman Esther golvahna ache lhon tai. Lengpan ju adona nop asah phat nin, lengpan Esther jah a, ipi ham nathum nom nom, nadeidei kapeh ding nahi, ati kit tai. Hichun Esther in, lengpa nalunglhai ding le jingteng jongle hitobang golvah khat bol kit ingting, Haman toh neihung lhahpeh kit lhonin, chutengle kadei chu seinange, ati. An neh jouvin Haman kipah tah in golvah mun dalhan achedoh tan, ahin leng inpi kelkot phunga Mordecai ajotpa teng ama jabolna peji louva aumji chu alunghanpi lheh jengin ahi. In alhunin aloi agolte le ajinu Zeres geijin akouvin, ahaona abol theina, lengpan ichana panmun lentah apansah ho aseiyin, chule lengnu jengin jong lengpa toh golvah an nehkhompi dia koima dang kou louva ama akou thu chu aseijin, chule jingteng jongle lengnun lengpa toh an nehkhompi din eikou kit lhone, ati. Ahivangin la, leng inpi kulpi kot phunga Juda mi Mordecai tou kamu jing laisen hichengpi jong hi imacha ahipoi, ati. Hichun ajinu le aloi agolten, idinga chuti lungkham nahi ham? Thingpel sangtah khat semin lang, lengpa koma Mordecai khailihna dia naseiya iti am? Chutile lungmonga golvah ankong na um thei ding ahi, atiuve. Aloi agolte le ajinu thusei chu Haman in pha asan. Hichun Haman in Mordecai khailih theina din thingpel lentah khat asem tan ahi. Hiche jan chun lengpa imumon aum tan, hijeh chun lenggam sung lekhabu jouse asimpeh diuvin angeh in, asimpeh uleh, leng inpia nukiso teni Bigthana le Teres in lengpa atha got lhon Mordecai jin aphondoh thusim jong apang khan ahi. Hichun lengpan, hiche abol jeh a chu itobang gunchuna le kipaman Mordecai hi kipe hitam, tin adong tai. Asoten, Mordecai hi imacha jong akibolpeh khapoi, tin aseijui. Hichun lengpan Haman akouvin ajah a, jabol dia kadeitah mi khat aume. Hitobang mi chu i kalo dinga lom ham, tin adonge. Hichun Haman akigelin, hitobang lengpa in jabolna apeh ding hi kei tailou koidang hiding ham, tin agelin ahi. Hichun Haman in lengpa jah a, nangin nasilji mongmong leng ponsandup chol chu galahsah inlang, leng kijepna sana jem ho chu nasakor jepnan kinei henlang, chuteng nami hatlah hatpen khat in hitobang mi chu jem henlang sakol chunga toudohsah hen, aman sakol kai lele hen, chule khopi dunga lhungsoh keiyin mihatpa ahi veuvin veuvin, lengpan jabola kipaman apehpa ahi tin sa lele hen, ati. Hichun lengpan nasei jouse chu Mordecai gabolpeh in, ama leng inpi kulpi kot phunga khu tou jing ahi, ati. Hitichun Haman in Lengpa koma asei jouse chu Mordecai chunga agabol tan ahi. Lengpa le Haman Esther toh ani veina ankong aumkhom tauve. Ju anop thim phatnin lengpan Esther adong kitnin, Lengnu Esther, ipi nadei ham tun seitan, seijin kapeh ding nahi. Kalenggam keh khat hijeng jongle penge, ati. Lengnu Esther in lengpan neinoppeh ding le nemheuva kangeh nom chu, kei le kamite hinghoina ding kadeije. Kei le kamite thagam le dia johdohsa kahitauve. Soh a kijohdoh maimai hiuving, imadang thu umlou hile, umthima nang suboi lou ding kahi. Tua vang hi kabonchauva suhgama suhmang ding kahitauve, ati. Chutah chun lengpa Ahasuerus chun, hitobang thilbol ngam ding chu koi hija, ama chu hoiya um ham, tin adong tai. Esther in, eihehseuva kamelmau hiche migiloupa Haman hi ahi, tin akoh tai. Lengpa alunghang valin akipatdoh in, inden sung dalhan, leng inpi polam hon leiya agavah le, lengpan talent amatsah tei ding amudoh phatnin Haman aumden in, lengnu Esther koma ahinghoi teina din ataotao jengin, ahepi teina din Esther jankhuna akisep lhun ataove. Hiche pettah a lengpa hon leiya kona ahung kile kitna, insung ahung lut le Haman umchan amudoh phatnin lengpa akisen jah jengin, hichepa hin kaleng inpi sung jenga jong kamitmu changtah a lengnu geiya suhset agot hitam, tin aseitai. Hiche pet chun nukiso ho lah a Harbona chun, nahuhhinga Mordecai thana dia Haman hin thingpel semsa in akoije. Thingpel lentah meter 22 jen sang ahi, ati. Lengpan, Haman hi manun lang hiche thingpel a chun ama chu gakhailih tauvin, ati. Hiti hin Mordecai kikhailihna dinga semsa thingpel a chun Haman akhailih un, lengpa jong alungdam tai. Hiche nikho chun lengpa Ahasuerus chun Judate melma Haman thil le lo, nei le gou abonchan Esther apen, chule Esther in jong Mordecai apanga ahi chu aseitan ahi. Hichun Ahasuerus lengpan Mordecai akouvin, lengpan Haman khutna anunglah akhut jem mahulna chu asutlhan Mordecai apetan. Esther in Mordecai chu Haman nei le gou jouse chingtup din akoitan ahi. Lengpan Esther din lengtenggol adop khumin amanu adingdoh in aseitai. Lengpan pha nasah a kei thi ding nada a dih nasah le Agag chilhah Hammedatha chapa Haman thupeh, lenggam sunga Judate thagam dia thupeh aseisa suhtangna din thuphondoh khat sodoh le chun kati, hitobang manthahna kamite chunga lhunga ka inkote geiya kithagam ding chu iti kathoh ding hitam, ati. Hichun lengpa Ahasuerus in lengnu Esther le Juda mi Mordecai jah a, velhonin Haman in Judate thagam agot jeh in akikhailih in, anei agou jouse Esther kapetai. Lengpa mina thuphondoh kisema leng mahul kinamkhum vang chu kikhel thei ponte. Judate vang chu nadeideiya lekha nathot thei lhon ahi. Kei mina najih lhona leng mahul nanamkhum thei lhon ahi, ati. Hichun Esther le Mordecai in lengpa minin lekha ajih lhonin Juda mite chenna jouse a lekha chu ana thot lhon tan ahi. Hiche lekhathotna kisei chu khopi jouse a cheng Judaten akihuhdohna diuva pangkhom thei din lengpan aphalpeh e. Gamkai hoilai hihen itobang manchah choi min hin delkhum u jongle asat lhuh uva, anei agou jouse geiya akichom diuvin aseije. Hiche thugahna hi mitin hetsah ding hiche nikho chule Judate amelmate uva akihuhdoh theina diuva kiginsah umna diuva aseipeh ding ahi. Adar lha ni 13 ahung lhinin, hitichun Judaten Adar lha ni 13 lhinin avetdauva pang mihem 75,000 athat gam un amelmate uva konin ahung thol tauve. Ajing nikho ni 14 chu kipa golvah nikhon amang tauve. Hitihin Mordecai in Adar lha ni 14, ni 15 nikho hi nikho thenga Judaten kumseh le achennau jouseuva anit diuvin aphongdoh in, chule lengnu Esther in suhdetna ana bolin ahi. Hiche nikho tenia hi Judaten amelmateu athagam u ahin, Hiche lha hi lunggim hesoh a kona kipa nopna a kiheidohna lha ahi. Hiche nikho teni hi Golnop Kut le anlhang nehna, neh le chah kithah tua vaichate an thah nan amang jiuvin ahi. Hiche thusima kona jildoh thei le kihilna thei chu, ajeh khat uma tunia nadinmuna um kha nahi. Hahsatna ito teng u jongle Pathen ibel thei uvin, hangsan tah in um u hite. Aban tengle kiletsahna le kimuda tona hi manphahna lampi ahi. Achainan, thanei pen hi Pathen ahi e.